Арҵагатә еизгамҭа зегьы иреиӷьу аҳамҭа, ахәыҷқәа зыргәырӷьо, ргәалаҟара шьҭызхуа, изырлахҿыху аҳамҭа бзиоуп. Араҟа ирацәоуп ахәыҷқәа рылаԥш зыдхало, ԥштәы рацәала еиқәыршәоу асахьақәа, имариоу, илахҿыху ахәыҷтәы жәеинраалақәа. Аизга иазҷыда ҟазшьоуп арҵаратә процесс интерактивла, хәмарратә формала азнеишьа. Абра иубоит ахәыҷы ииҭаххаша иазыҟаҵаразы, иара абра ахәыҷы раԥхьа днаргыланы, иара, ижәбома, абра ахәыҷы дгылоуп, инапы, ишьапы, ихы-иҿы, абарҭ зегьы ахьӡқәа идыруаны, зегь рыхьӡқәа, ицәеижь-ахәҭақәа зегьы. Еиуеиԥшым, нас раԥхьаӡа игылоуп, иаҳҳәап, «Сыԥсадгьыл Аԥсны» ҳәа, абри ала ҳалагар ҳҭахуп. Иааркьаҿны, зегь раҳа имарианы, арахь ижәбома, арахьгьы Аԥсынтәыла иазкны, ақәыӷәӷәарақәа ақәыргыланы, нас асахьа ԥшӡақәа ҟаҵаны, ара абираҟ, агерб, зегьы-зегьы ахәыҷы иаразнак имарианы. Абра иҟоуп убас алфавит. Иара «Гәылҭәаауп 14» темала аизгамҭа ахәыҷы деилаҳартә иҟаҵоуп. Зегьы ирхадоу ахьхьаҳәа аԥсышәала ирацәажәоит. Ирыланааӡоит аԥсуа бызшәа ашҟа абзиабара, азҿлымҳара, агәцаракра. Иара убасгьы абра иҟоуп аԥсуа лакәқәа, ашәҟәы ҳаман аԥсуа лакәқәа ахәыҷқәа рзы сахьала иҟаҵаны, нас иааркьаҿны адаптациа зуны ирмарианы, иара алакәқәагьы ашьҭахь ианҵаны, абар ижәбоит. Абарҭ алакәқәа ҳара аудио шәҟәқәа ҳәа иҳамоуп, идҳарҳауеит, нас арадио рзоума, иахьабалак, нас асоциалтә ҳақәа рҿгьы ахәыҷы дазыӡырҩыргьы илшоит, уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳара ҳканал аютуб аҿгьы ыҟоуп, иахьабалак иҟоуп, абас алакә, абри иазку, абри асахьа, абарҭ асахьақәа Асҭамыр Кәыҵниа иҭиххьан, усҟан абри ашәҟәы аиҭаҭыжьра ҳҭахуп, иаразнак ианҵәеит, иркьаҿны, ирмарианы, иуадаҩу ажәақәа иахьынӡауа, иҟаӡамкәа, аха ахәыҷы еиликаартә еиԥш. Аизгамҭа ашколқәранӡатәи ахәыҷқәеи аиҵбыратә классқәа рҿы итәоу аҵаҩцәеи ирызкуп. Аҭыжьымҭа арҵаратә процесс иацхраауеит, иарманшәалоит аҩра, аԥхьара рахь аиасра. Уи рхы иадырхәар ҟалоит ахәыҷқәа реиԥш урҭ рҭаацәеи, арҵаҩцәеи, ааӡаҩцәеи. Ижәбоит абра ақьаад ҽыҭқәа, карточкақәа ҳәа изышьҭоу, арҭ анбанқәа, асахьақәа, ажәақәа, иааурҳәыр ажәақәа, асахьақәа ыҟоуп, наҳҳәап, аца, цы, ашьҭыбжь ахәыҷқәа иркны, нас методикала аус зуа арҵаҩцәа, уи дара ирдыруеит, ари даара ицхыраагӡоуп. Ажәеинраала хәыҷқәа ҩба-ҩба ицәаҳәа инеиуа, иԥшӡаны амра, ари иаҳҳәап, ахылԥа, ижәбома, ишаҟа иԥшӡаны, нас иалкаа-аалкааны араҟа ашьҭыбжьқәа реицааирақәа ибзианы иҟаҵоуп, иазхәыцны методикала еиқәыршәоуп. Иҟоуп ашәыр, иара убасгьы иҟоуп ахьыӡцынхәрақәа, сара, уара, бара, убри аҵаразгьы адиалог хәыҷқәа рыла еиқәыршәаны абри аҩыза ақьаад ҿыцқәоуп. Зегь иреиӷьу аҳамҭа аусбарҭа иреиҳау апроектқәа иреиуоуп, уи анаҩсгьы иаагоуп даҽа ҩ-шәҟәык, «Арбаӷь нашана алакәқәа». Ахәыҷқәа алакә адунеи ссир рзаанартуеит. Иара хышықәса инаркны хәышықәса зхыҵуа роуп изызку. Ишыжәбо еиԥш, абра 13 лакә ыҟоуп, еиҭаганы ԥсышәала ирмарианы иахьынӡауа, асахьақәа рыцҵаны, ари еицырдыруа аурыс автор ахәыҷқәа рзы иҩуаз Сутеев иажәабжьқәа роуп, илакәқәа роуп. Абригьы даара иманшәалоуп, иара ибзианы иҟаҵоуп, акрагьы ахәыҷқәа иргәаԥхо, зегь рыла сахьала еиқәыршәаны, абарҭ рҩызцәа, «Арбаӷь нашана алакәқәа» ахьӡуп, еиуеиԥшым бжьышәҟәык ҟалоит, убарҭ рахьынтәи аԥштәқәа хаз-хазхоит, уара иҟаԥшьуп, егьи ҩежьхоит, абас ҟаҵаны. Ахԥатәи ашәҟәы 17 кьаҿла еиқәыршәоу акомикс ауп, ахархәара рызуп аԥсуа шәҟәыҩҩцәа Дырмит Гәлиеи Шьоҭа Чкадуеи ражәабжь кьаҿқәа, жәлар рҳәамҭақәа, алафқәа. Абарҭ ажәабжь кьаҿқәагьы даара интересуп, ибзиоуп, иаҳарак аҷкәынцәа иргәаԥхоит, аҷкәынцәа хәыҷқәа, нас амультфильм хәыҷқәа алухыр ауеит. Аусбарҭа иҭнажьыз аизгақәеи ашәҟәқәеи ҳтәыла ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рызшахоит. Уи аахәаразы агәаҳәара зауа ашәҟәыҭирҭақәа рҿы ироур рылшоит. Рыцыԥхьаӡаҵәҟьа инаган ираҳҭартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам, аха хәыҷы-хәыҷла нас еиҳаны иҭҳажьуа ҳалагар, хымԥада, зегьы ироуртә еиԥш иҟаҳҵоит. 70% рҟынӡа ҳара ираҳҭоит хәыда-ԥсада. Абри зегьы иреиӷьу аҳамҭа аҭыжьра иагеит 1 300 000 инарзынаԥшуа, иара убасгьы иара аиқәыршәара аҟаҵара уи 400 000 рҟынӡа. Ҭыжьра абарҭ, хымԥада, рыхә даара имариаӡам, ақьаад аахә ҳаракуп, нас иреиӷьу ақьаад ҳахәаԥшуеит, иаҳҳәап, иара аҿыгҳара зеиԥшроу еиԥш, иара нас гланец ҳәа изышьҭоу абас иҵәырҵәыруа иҟаҵаны иҟаларц азы ари, иахьынӡаздыруа, 500 000 рҟынӡа агеит. Абри, нас аиқәыршәарагьы агьигь зегьы еилаҵаны 700 000 еиҵаӡам. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак мҽхакылеи хырхарҭалеи аусура ӷәӷәа мҩаԥнагоит. Уи ҳхатәы бызшәа агәыбылра адыркреи аҩаӡара ашьҭыхреи рзы акырӡа аҵанакуеит. Лассы ахәаԥшыҩ хәыҷқәа рзы амультфильм аԥхьарбара мҩаԥыргаран иҟоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.